haino hai rajakor aguli Lakhinarayan Shiv Mandir Sikok habai kes rangde Rangchakni mani khni Khogwi Twlangkha kisasuk Sikokrokni Bodol patimungno chaitogni tukmungo ongkorjak tabok police Hasto shalbrumno thakliya kaisya kaisya thayo Sikok habai nangmani mani khni Khogwi Twlangmani koktuma kasai phaimani tangshal hor haino hai rajakor aguli Lakhinarayan Shiv Mandir Sikok habai pranami box ni kes rangde Rangchakni mani khni Khogwi Twlangkha kisasuk Sikokrokni Bodol Nai mathang bodorokni ashokarak naikol muktong mani agolo fano aba haike mani khani khogjamani pate mungno nagai hasani lukorongni bisingo nuksakha wanamungte kamangmung pate mungno ti chaitogni tumungong khorjak tabok police চারটের সময় এসে তালা ভাঙা এটা প্রণামী বক্স বাবার একটা চেনা ছিল হাতে এটা নাই থাকে না দাগ আছে কি জানি আমি কয়টা সময় হয়েছে না তালা পাইছে হ্যাঁ তালা Raja Khorang nisimi Chini Khorang